Hamsama borokno kaijana kogrubui. Bwrwi 3 bosor alka chalani nogo thangwi thui tongwi kha. Tei o bwrwi bini chala tongdwtwi tangwi alka chalani nogo thangna nangkha. Lamsuko jotono ani wati sanalo norok hinkhe puliani simla jora kahamkhe khwnadi tei kahamkhe bujinai. Aboni bagui norok video no cut eba ki skip takhadi tei kok kolokmano ang chikoncha kok samabaino norokno bujirina bagui try khainai. Pulia o chala tei bwrwi borok khorokni hamsala khe aboni ulo o bwrwi chalano saka nung ano amsano kubui bwkhabai hamjak tongkhankhe nini nogo ano twiidi aboti hinui o bwrwi chalano saka. A kokno khwnawi chala bahaino kubui bwkhabai hamjak tongmani bagui bini bwrwino bini nogo tlang thangka. Tei a jora aboti khaino parani joto borokno saimankha a puro chalani buma tei bufa jati gosti jotono saimani o bwrwini phaijingo call khaiwi bwrwini buma bufa bai bahaino jotobaino phone tei kok saka. Salsa o chalani buma tei bufa o bwrwini nogo thangka tangwi hinkhe bwrwini nokni okra borok bai tei chalani nokni okra borok khorokni miloui kaham hamya kok sawi tonina bagui. A puro bwrwini buma tei bufa saka bwrwi borok tei kisa porigato porina muchungjago bini porarok pakyankhe a puro kahamkhe kok salaiwi bono chwng kailainai aboti hinui bwrwini buma bufa saka. A kokno khwnawi chalani phaising bahaino jotono goisika tangwi hinba tabun jorao jotono lekhapora kwbang nango aboti hinui chalani buma tei bufa o kokno chajagwi a kok hinui sawi phailaikha. Tei aboti kheno chalani phaising tei bwrwini phaisingo jotono saimani kahamno choli tongkha. Aboni ulo hinkhe bwrwi chalano saka ang narsing khaina muchungo aboti hinui a puro chala bwrwino saka nung aboti buika hai long distance haksal thangwi narsing khaina thango hinkhe ano pogui thano a purko bwrwi saka. Tamni nung ano aboti buika hai ma tong ang jesik nung bai haksal tongphano ang nono kuno dine pogya aboti hinui o bwrwi chalano saka. A puro bwrwi Bangalore narsing khaina hinui thangka tei a jagao chini tiprasa khoroksa agent tongo a chala bwrwino saka mwnai nini chalaro tong ang nono hamjago aboti hinui. O chalani kokno khwnawi o bwrwi saka ang tabuk single si tei borok aboti kheno gana gana tonglaio malaio daily aboni ulo hinkhe borok khorokni bwkhamani hamjaklakya. Tei aboni ulo bwrwi suti rokmani nogo phakya hinkhe bini pulani chalano chala kok sawi bini tabulasni chalani aro thangwi beraio eba khe bini aro thuwi rok phaio 3-4 din romwi. Aboti khaimang o bwrwi khorokni chala eba khe duijona chalano chala kok sawi control khaitonikha kebo kebono kuno saimanya tei khaiwi. Salsa bini pulani chala saimanai o bwrwino swngkha obo sabo nung o chala bai tangwi aswk daily kok sa apur hinkhe o bwrwi saka. Abo ani college ni friend se ani classmate tei bo ani khoroksa best friend aboti hinui o bwrwi saka. Aboni ulo phano o bwrwi chalano markhe kutukha tangwi hinkhe ang ani dol bai kok samani nung ano tangwi aswk risitwi tei nini nokni ama babu tei ani nokni ama babu jotono kok salai je chwngno kainani suri kok sajak amoni ulo phano da nung ano amswk risitwi aboti hinui o bwrwi chalano saka. Bini o kokno khwnawi o puliani chala kuno kok salia tamni hinba bo bahaino wansuka anino chalia na hinui. Aboti khaino bwrwi college ni chala bai hamjaklaiwi college complete khaikha tei yang parao bahaino bini khoroksa chala tongo. Tabuk o bwrwini porarok pai nogo phaikha tei puliani o chalani buma tei bufa o bwrwini buma bufano call khaikha tangwi hinkhe borok khorokni no kaina hinui. Tamni hinba agio se salajak o bwrwini porarok pakyankhe kainani bagui. Amoni bagui chalani buma tei bufa o bwrwini ma babuno call khaimani apurwo o bwrwini buma bufa kahamkhe kok salia. Aboti khe ignore khlaiwi kok sajakmani bagui puliani o chala o bwrwini nogo malaina hinui thangka o bwrwino call khaiwi. Apurwo o chala bwrwi bai malaiwi o bwrwino swngkha tamo wng hinui apuro khe bwrwi saka ani ama babu ani bagui alka chala naitonikha tei ang ani ama babuni kokno kuno dino phano norimanya. O kokno khwnawi chala apuro khe saka ang nono aswk agini simi hamjak tongmani nung saimya da apuro hinkhe bwrwi saka o jaga nung simi hamjakya ang bahaino hamjago haifano tabuk ani ama babu se ani bagui alka chala naitonkhankhe ang tei tam khaiman. Aswk samani ulo phano o bwrwi kun phano bujinani nalia apuro hinkhe chala last kok saka je nini ama babu nini bagui chala naitongo hwmani abo tabuk tam khaitong apuro hinkhe bwrwi saka o chala chakir khaitongo hinui amswk saka hinkhe no o chala bujimankha tei aswk kuno kok swnglia o bwrwino.
Apro o chala ekdom buka dukun angjagai a logi logi sanja jorwano phirogui phakya ekdom mokol koplong mukti khlaiye. A jorao chala bacha logi nogo phirok phaima jorao bormora hatai kotor ebaike bormora park bwskango bajba thage muitu manjaka o burini bini best friend hinmani hostel o je tongnai bono call khaikya. Tangi call khaikya hingke bole bini best friend ba bono bujugai de mano abuti hinui bini kok joto khologi saka. Apro hingke o chala jotono Saimanka abo bini khoroksa best friend ya abongka bini hostel ni chala se hinui. Bahaki Saimanka hingke a hostel tongnai chala bahaino joto kokno khologi saka apro bono oburi sapo abo ani pulani ex boyfriend se hinui. Tei a hostel tongnai chala bo saka ang bobai 3 bosor jorate cholika ebake hamjaka hinui. Apro bini o pulani chala o kokrokno khanawui belaki dukhunang jaka tangi hingke bobai hamjak tongise bono ex boyfriend hini swnamui tei khoroksa chalabai hamjak tongo hingke ba o jagao tamo wngsinai norokno kahamki wansuknai siri. Video ni main kok abono baksa chala eba bwrui wansukna nango kebono kok rwui narwkmaya hingke kokta rwdi tangi hingke nini kok thaisa chalak samani baino kwbangma borokni onek life loss wngmano.